Lamsogo sir nono chini Tripura News 8 ni mangpili o. Thank you so much. Sir, tini ni o panda o phaiwi bo hai ma tongkha? Bo bahai ma tongkha, hwnkhe to belai no khatungjak, kha tongthokjak, tamni hwnkhe jekunu cultural program wngkha hwnkhe, jekunu social event wngkha hwnkhe, related to tradition, related to culture, hwnkhe nwng jodi se Tiprasa wngwi tongkhe, nwng hani bwsa wngwi tongkhe, nini bwsak buikhumu se ma bachao, omtwi hai program o hwnkhe. Aboni tabuk tei bukhuk, miya light khamani salmari no Longjarai Village, aro abo bo tong thongjak. Ako nole bo kami sa. Bo kami ni. O panda o phaiwi, o Buisu o phaiwi, bobo hai ma tongkha. Bobo to belai kheno tongthok nukha. O bisi kwdwkma ni yagulo je Buisu abono nainani bagwi ang tini bwswkni jorani simi phaiwi aswk tongmani. Hamjagwi khub khusi wngkha. Age lai thangnai bisi rogo obo hai khe, obo hai program rok na tonai. Ang ta waitham wngkha. Waitham wngkha. Acha. Khali rok ba nudi. O je Buisu ter, Buisu ter nangkukmani hinwi, obo wansuk. Obo chini niyom khai taibo tongo, chini niyom mane khai taibo kwbangma tongo obo. Chini niyom. Chwng taibo kok salainani yagwi chai tongnai norok soya kari chwng bai logi tongdi. Yang phano belai kheno borok kwbangma. Bai nang le bo kami ni wngkha? Bo jorani simi phai aswk phaimani bai. 8ta rok baji khana. Bahai ma tong tini ni o Buisu tero phaiwi. Agi rogo naijak da bai obo hai. Agi bahai jak nai nalai. Acha bai, je o Buisu festival, o ter, bwswk jora twi important hinwi wansuk? Bwswk jora important abo. Ulo o chini bwsa bwtwi di bai bobisot ni bai phildi. Tak bai, o taklai ni bisi bai romwi nwng obo hai program rogo participate khlaimani wai bwswk khlai gana bai? Obolai sai maya ang bai bwswk khai khe. Ao khapang takhuk tei bukhuk chwng, chwng bukhuk ni khuk twi khai khna kha, chwng abo hai kheno taibo oro chwng khna lainani bagwi chai tongnai yango. Burichuk hoite bura, chwrai, sikla, sikli bebak no phaijak. Kwrwng kwrwng amchaini chwng bo kamini phai nwng, chwng haino hai yang ani yagra bwkhak nugwi mankha, belai kheno chakrajwk. Oro phaiwi bo jorani simi achugwi tongkha, tai tinini o panda bwswk jora twi nangkukmani abono chwng kisisa kok salainani sai tongnai. Nono nwng le bo kamini wngkha? Borok Dulan. O, tinini o panda no nainani bagwi bo jorani simi phai achuk phaimani nwng? Ha? 7ta. 7ta ni. Koita o thanai nogo? Bahai ma tongkha tini no panda phaiwi. Chwng abo hai kheno khoroksa tei khoroksa bai chwng koklam khlainani tei swbai yang, bo jorani simi phai achukmani. 7:30 ni simi achukmani. Lai thangnai bisi rogo, obo hai khe o mola o, obo hai khe panda khlaijak da. Ani to state level tuma sora wngjak. Ang onek bar to wngjaknai ro, ang ani puila, ani puila no mani. Bahai ma tong o Longtrai Valley ni o mono je bazar hati ni o ground o khlaijakmani, bo bahai norok phainani subida da wngkha? Subida to wngjakno. Norokno Buisu festival bwswk jora tei nangkukmani hinwi obono norokno, norok wansuk. Imo to chini ageni je mane palai phaimani, mo mane okra rok tabukni youth rokno mane aro mane age o tilangni bagwi phunukni nangmani no dorkar imo. Yango ground pura kuplung. Agi tini ni o bwswk jora tei abono no khwnaina halaino mangpili twi. Tini ni je norokni o Busu Ter bwswk jorani nangkukmani. Abo to tini Tipra dophani yak nangmani. Karon Tipra dophani ekmatro tini je Busu borja wngkha chini Busu. Ni Busu sara worldwide cholai tongo. Aro chwng khai actually 13 14 tarik wngna kintu chwng advance khaikha. Kintu oro lukurokni khuktwi khwnai mankha. Waisa phano o Monu hatini ground o obo hai khe songchajakmani rok kwrwi. Bono omo hai Busu Ter rok nanan kangkai. Belai kheno hakchal o thana nango hwnwi. Norokni dakali oro je songchajakmani tamoni uansugwi norok oro songchamani kwlaikha. Bai, bai dam songkha, tamo khe nangmani songmo. Bahut bochor pore chwng bibhinno jaga o baire manaio, jemon ei bochor o bo tongwi tongo, Korbuk subdivision o. Hwnkhe chwng bai Korbuk o thanai kita bahut hakchalo, prai 200 kilometer dur, tei chini area ni borok nainani moton, ni area o chwng songchakha, ni songcha mane mun uddesho kha bo tini je kachar thangnai tei area ni bagwi. Hali rogo, haino haino, ma bono khlaijana omo hai rok bono. Chwng abo, chwng taklaini je aor thurnai hoi, chwng chinta dhara khainai o, khali chwng naga to tin din khainai twi asa khaio. Taklai bo je first time monai jang ta, vote gathering kha, prai 3-4 hajar jona borok rok khai khaio. Sal bwswk tongnai o panda? Taklai to first time ba, taklai to ek din tongnai. Jotono saimano borok ta Tripura hasteni rwchapmung kwrwng wngya khe ba belai kheno most popular hinwi sinijagwi tongo. Haino hai chwng tinini o pandani koklamno kisa bo bai chwng koklai phwrwnai. Acha takhuk, miya lai thangnaini salo to lukurok tinini panda tongthokni tabuk khe jorok tei norok pandao bwswk luku kuthum khana. Sajora phai khana, bai Successful. Yakhaba thwng hapharo belai kheno sijak nukjak. Abo hai lukurok bai chwng koklam salainai hinwi norokno kok rijak. Au, tinini Longtrai Valley bwkhasteni Monu RD block bai khopjak. O motor stand, yakhaba new motor stand ground kholao Busu Ter o songchajak pandao norok nugwi mankhana ani debra bwkhak. Jotono saimano sinio, chini 48 Koromchorani borom gwnang MLA sir. Tei bo o pandao phai bo hai ma tonga. Lamsogo sir nono chini Tripura News 8 ni mangpili o. Thank you so much. Sir, tinini o pandao phaiwi bo hai ma tongkha? Bo bahai ma tongkha, hwnkhe to belai no khatungjak, kha tongthokjak, tamni hwnkhe jekunu cultural program wngkha hwnkhe, jekunu social event wngkha hwnkhe, related to tradition, related to culture, hwnkhe nwng jodi se Tiprasa wngwi tongkhe, nwng hani bwsa wngwi tongkhe, nini bwsak buikhumu se ma baso, omtwi hai program o hwnkhe. Sir, lukurokni khuktwi khnakha, waisa phano Longtrai Valley ni o amchaio, o Monu hati o waisa phano obo hai khe o pandarok khlaijakma nukya. Taklai bisio je khlaijakmani, tamno uansugwi khlaijakmani khlaikha, abo kisa saui mano. Obono ta je culture no revive khaimani. Mane, obono ta culture ni sini je borok Mai kolmani.